bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan i ja pa pe kam ringan. Jumpa ka kita mulihi i bas channel YouTube kami enda lako banci sipersiapken dirinta ngikuti PA Mamre i bas minggu enda i bas inganta sekalak-sekalak. Sope denga ipeseh kami renungen enda sipindo gegeh man Tuhan. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, penemanindu kegeluhen kami, seh kami enda paksana kami ersikap, lako banci ikut kami i bas pelaksanaan PA Mamre i bas ingan kami. E maka pasu-pasu persikapen kami enda, gelah katandu sebagai palas renungen, iberekenndu pengertin ras kengasupen man kami, guna ngangkaisa. Endam pertoton dingen pengarapen kami man bandu, i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngikuti PA Mamre, mari sibuka kitab Jakup pasal 1 ayat 19 seh ku bas ayat 21. Iogeken kami kata enda man banta. Megi dingen ndalankenca. O senina-seninangku, ingetlah. Kerina harus metinggel, tapi ola minter ngerana, dingen ola sukah merawa. Rawa manusia labo ngasup erbahan si mehuli si ngena ate Dibata. E maka pedauhlah i bas kam nari kebiasan-kebiasan si melket ras lagu langkah si jahat. Alokenlah alu meteruk ukur kata si isuanken Dibata i bas pusuhndu, sebab kata e ngasup nelamatken kam. Endam kata Dibata sebagai palas renungenta. Janah sebagai tema i bas PA Mamre enda emkapen, metinggel la minter ngerana. Salam sehat Mamre. Meriah ukurta ras ngataken bujur kita tetap man Tuhan. I bas Ia nemani kegeluhenta, berekenNa denga kesempaten man banta. Amin gia melala pendahinta, sibuk kita ngaturken kegeluhenta, tapi jangan lupa untuk mempersiapkan diri kita, apalagi i bas ngikuti PA Mamre i ja pa pe kita ringan. I bas kita ngantusi Kata Dibata sebagai palas renungen i bas PA Mamre, sada hal lebe metinggel, bisa mendengar. Ternyata i bas jaman genduari enda, adi megermet kita, banyak sekali keluh kesah yang harus kita dengarkan. Tapi untuk mencari orang yang setia mendengarkan keluh kesah kita, enda bagi si kurang. Adi kalak nuri-nuri, nterem. Tapi kalak si nggit megikenca, enda enggo semakin kurang. Engkai maka bage ning kami? Erkite-kiteken, situriken dua dengang, kalak si megiken kai si ituriken kita ndai, langa pe kita dung nuri-nuri, enggo leben ia nuri-nuri ka kerna ia. Adi radu nuri-nuri me kapndu kalak si rukur gulut, ise si megikenca? Mungkin Tuhan setia mendengarkan kita, tapi sendah kita berbicara antar relasi kita dengan manusia. Uga kita saling bisa memperlengkapi diri kita, lako banci saling menguatkan i bas kita nggit metinggel. Latihen megi-megi enda pe perlu kang lit. Aku kuinget mbarenda ketika masih di bangku kuliah. Erkiteken aku pe jurusan pastoral, untuk melatih mendengar ketika lit enda klienta nuri-nuri kerna kegeluhenna, ketika lit keinginenta untuk memotong pembicaraan, reh nina, "Ambil air minummu, minum seteguk," nina. E latihen e mbarenda dengndu, nuri-nuri ia ketika masih pertama kal enda, ngerana ateku rusur. Tapi ketika lit keinginan berbicara, memotong pembicaraan klien e, mis ka aku minum. Tang-tangna mbarenda gembung beltek e, sebab usursa minum. Tapi dungna kai, terlatih. Ketika mau berbicara, mis kubuat ateku inemenku, asangken beltekku gembung mis kurem bas pusuhku. Mendengar, mendengar, dan mendengar. Bagem contoh kecil i bas latihen megiken enda ndai. Tapi la terjeng megiken kepeken ngenca i bas paksa enda kita dituntut. E me metinggel. Metinggel e lebih dalam lagi. Metinggel e emkapen la hanya melibatkan telinga kita untuk mendengar, tapi melibatkan pikiran dan hati kita. Gelah kata ntah pe berita si ibegi kita e bukan hanya terjeng sibegi saja, tapi sicerna i bas pikiren ras perukurenta si mbages. Gelah kai kata si ibegi kita e la enda ncedai i bas relasinta ras kalak si deban, terlebih-lebih relasi dengan Tuhan. Jadi bagem pentingna metinggel enda lit bas kita. Sebab adi la kita metinggel, minter kita ngerana, banci saja erbahanca lit situasi si erbahanca terjadi hal yang tidak baik. Contohna, melala jabu rubat erkiteken buen si ngerana i je la lit si megiken. Seh maka persoalan muncul. Rubat ras tetangga, rubat ras teman erdahin, ras si debanna. Perubaten banci terjadi erkiteken tidak ada orang yang siap untuk mendengar. Tapi ngerana ngenca kerina. Bahayana adi la kita metinggel. E makana i jenda ikataken i bas kitab Jakup enda, ingetlah, metinggel e sangat penting. Ula kita minter ngerana, tapi ula ka sukah ka kita merawa. Engkai maka enda ikataken i bas ayat 19 enda? Erkite-kiteken ndai enggo ikataken kami, adi la kita ngasup megi-megi lebe, la kita ngasup megiken, la kita metinggel, banci berita si ibegi kita e, situasi si terjadi akan mengarahkan kita ke dalam hal yang tidak baik, pertengkaren, selisih paham ras si debanna. E maka turah rawa. Adi merawa kita i bas kegeluhenta, melala kal efek negatif si banci ipeturah i bas dirita adi mesukah kita merawa. Sada lebe, pengertin merawa e, emkapen merawa ntah pe marah dalam bahasa Indonesia, menurut Kamus Besar Bahasa Indonesia, arti marah adalah tidak senang, berang, dan gusar. Enda menurut Kamus Bahasa Indonesia. Jadi, engkai maka lit rawa? Kenapa terjadi kemarahan? Enda faktorna melala. Banci erkiteken serangan kata-kata, frustasi ras si debanna e banci faktor maka sekalak jelma merawa. Janah kai akibatna adina kita merawa rusur? Banci kita stres, banci kita kehilangan sukacita, kehilangan bahagia, tekanan darah tinggi, ras melala kal penakit si banci ipeturah adi rusursa kita merawa. E maka ikataken i bas bahanta enda, ula kam rusursa merawa, tapi banci netralisir lebe dirindu alu metinggel. Gelah ula mis ngerana, ula mesunah merawa, tapi pebelin biak metinggel i bas kita. Itu satu hal perintah dari bahan kita ini. Jadi alu litna hal si bagenda, tentuna mbabai kegeluhenta. Aku mis kuinget kuan-kuan kalak Karo nina, "Adi cupingndu erpemegi alu payo, babahndu pe ngerana alu payo." Mantap kal kuakap e. Kita pe i bas bahan PA-nta enda, pekenalah cupingta enda gelah pemegina pe payo, gelah arah babah enda pe banci kita ngerana alu payo. Jadi adi payo enda si pakeken kerinana, hati dan pikiran kita akan tenang ras terkontrol ia. Alu bage kekelengen ni Tuhan, prinsip relasi kita antar satu dengan yang lain bisa sehat, terjaga, terjalin dengan baik. Em pentingna metinggel ndai, em pentingna megi-megi ndai, em pentingna ula mesukah ngerana ras ula mesukah merawa ndai. Erguna i bas kita menunjukkan relasi kita dengan orang lain, apalagi dengan Tuhan. E maka si peduaken i jenda, adi bage kal enda bahayana merawa e, janah bage pentingna kal kita metinggel e. Tentuna uga enda caranta maka banci enda siterapken i bas kegeluhenta. Gelah banci i bas kita litna biak metinggel e banci erguna ipakeken i bas anak jabuta terkhusus. Sada hal lebe, i bas keluarga e pe perlu kal kita metinggel. Adi i bas jabu e ngeranai ngenca kari kita kerina, la lit si megikenca bagi kata kami ndai, jabu e rukrak nge dungna. Berantaken, rontang jabu e. E maka arah bahan PA-nta enda, ajaklah, giringlah, sediakanlah waktu berkomunikasi dengan anak-anak kita ras seisi jabunta, terlebih-lebih i bas kemajuan teknologi informasi enda, sering-seringlah kita berkomunikasi, gelah la banci jaman enda merusak hubungan kita i bas jabuta. Pakeken waktu semaksimal mungkin ngajari anak-anakta, mpersingeti anak-anakta, gelah komunikasi yang sehat di dalam keluarga itu tetap terjaga. Seh maka banci i bas kita berkomunikasi e, siajari dirinta, siajari anak-anakta, ngasup erpemegi alu payo, metinggel kita nandangi keluh kesah si terjadi i bas jabuta. Alu bage, Sieteh kai persoalen si man pekenan, si giring, si babai jabuta e, ratur perdalinenna. Em pentingna kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. E maka lit dua penungkunen i bas diskusinta i bas PA Mamre minggu enda. Si pertama lebe, iogeken kami i jenda. Uga terbagasen pengangkanta ngelebeken metinggel asa minter ngerana, terlebih ula sukah merawa ibandingken kenyataan si rusur si idah i bas kenyatanna. I bas kenyatanna memang buen kalak minter ngerana asangken megi-megi, ntah pe metinggel. Peten kin jelma e ngeranai? Padahal adina ngeranai kita ngenca, ujung-ujungna kai? Perubaten terjadi, selisih paham ras si debanna. Tapi i bas kita ngikuti PA Mamre enda, diingatkan kembali kehidupan kita. Metinggel e sangat penting kal i bas geluhta. E maka kai pe si terjadi i bas kegeluhen si bagi kenyataannya si rusur terjadi, ya, kembali marilah kita perbaiki itu. Gelah ula hal enda terjadi bas kita. Gelah si la payo terhindar i bas kegeluhenta. Metinggel kita sipake perukuren ras pikirenta i bas ngaloken berita e gelah ula ceda i bas hubungenta ras manusia bage pe ras Dibata. E maka si peduaken, kai dage kesepakaten jabu si ateta si disiplinken, si terapken gelah lit waktu kebersamaan, mbukaken ruang komunikasi erpalasken Kata Dibata dingen kemeteruken ukur i tengah jabuta. Memang i bas bahanta enda isingetken man banta, adi la lit kiniteruken ukur si ciptaken i bas jabu e, rawa e banci memuncak ia. Tapi perlu kel akap kami rikutken penungkunen si nomor 2 enda. Uga kita enda mempersiapken jabuta, anak-anakta. Lit komunikasi yang baik dan sehat pasti akan menunjukkan sikap yang lebih baik lagi, buah dari hasil komunikasi yang sehat itu kita terapkan di dalam keluarga. I bas ayat 21 ndai jelas kal ikatakenna. Sebagai obat i bas kegeluhenta gelah ula kita mesukah merawa, ula mesukah ngerana, kita disiplinkan dirita, emkapen ajarkenlah, terapkenlah i bas jabuta e. E me ayat 21 nina, "Aloken alu meteruk ukur Kata Dibata i bas pusuhndu, sebab e nelamatken kam." Selamatken perjalanen jabuta i bas biak-biak kiniteruken ukur ras ngaloken Kata Dibata sebagai tambar kegeluhen si nelamatken kita. Ajari e kerinana, terapken i bas jabuta, perlu sidisiplinken, gelahna keselamaten jabuta terjamin i bas pimpinen Tuhan man banta kerina. Enda me Kata Dibata si banci ibereken kami arah renungen PA Mamreta i bas minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. Tuhan Yesus memberkati kita. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami, Tuhan, kataNdu mpersingeti kami, gelah banci kami ngasup engkuasai diri kami, ngasup kami erpemegi metinggel alu payo, ras ngasup kami menguasai diri kami. Ajari kami tetap makekenca segedang-gedang kegeluhen kami. Enda me pertoton ras pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin.